Aku harus sholat di masjid. Aku mau lebih bersyukur pada Allah karena Ia sudah menyelamatkan Imran dan Ferdi yang sampai hari ini masih berhasil nyamar di istana ini. Ada kekecohan apa nih? Semua ini karena you pilih pengawal tak guna. Paham, Faris? Jaga mulut awak. Aida tengok mata kepala Ai sendiri. Isabella boleh rilis ke taman istana. Macam mana apabila dia boleh lari dari istana nih? Orang ajar. Awak pindahkan Isabella ke bilik saya. Jom. Faris! Jom. Kita harus susun rencana, Bang. Buat ini semua. Lepas! Faris! Awak kena biasakan diri tinggal di bilik ini. Karena selamanya awak akan tinggal di bilik ini. Kita akan berbagi kastil, Isabella. Jagalah aku dari Faris, ya Allah. Jangan biarkan dia bertindak keterlaluan. Aku adalah istri dari Imran. Aku nggak mungkin membiarkan laki-laki ini menyentuh aku. Maafkan saya, Tengku Faris. Saya nak pahamkan. Pak Cirijal dah menunggu dalam library. Oke. Ya Allah. Semoga Imran bisa nemuin cara untuk membawa aku kabur dari sini. Ada apa, Bang? Saya punya satu cadangan yang bagus tadi. Ide? Ide apa, Bang? Tunggu sekejap. Halo, Abdul. Tuanku Pangeran, apa kabar Tuanku Pangeran? Alhamdulillah, saya lega merasa hati ini. Saya pikir mereka ada buat sesuatu yang tak baik pada Tuanku Pangeran. Apa ada hal yang bisa saya bantu Tuanku Pangeran? Ana butuh bantuan you, Abdul. You kena datang ke istana nih. Dan jangan lupa, you pakai uniform. And I nak you to beli dagang pintu dan kunci spesial tuh. Kita nak butuh bantuan you. Sangat. Aduh. Tuanku Pangeran tak payah risau. Apapun hal, saya mesti bantu Tuanku Pangeran. Saya akan datang sekejap lagi di istana. Terima kasih, Abdul. Tunggu, Bang. Barusan saya ngelihat Puan Tante Norma lagi ngobrol sama Pak Rizal, Bang. Mereka membicarakan soal dokumen yang baru udah dibuat, Bang. Tak payahlah you khawatir, Ferdi. Ada kontak saya punya kenalan di majelis pengadilan tuh. Supaya tak merubah nama saya dengan nama Faris. Dan dia pinta ke mereka agar tak kabulkan permohonan perubahan nama surat itu atas nama Faris. Dan saya pinta untuk mempersulit karangan Faris. Kalau gitu, mereka tahu abang loh. Orang-orang itu sudah berucap janji pada saya. Dan mereka tak akan fahamkan perkara ini ke siapapun. Perkara ini akan buat Faris sibuk.
Macam mana temu janji kita boleh pending? Hah? Kita nih keluarga kerajaan. Macam mana mereka buat hal itu? Maaf Tengku Faris. Tapi semenjak perkara kemalangan Tuanku Imran dan Bung Ferdi itu, majelis pengadilan dah tanya banyak soalan. Apabila mayat mereka boleh ditemukan, maka mereka semua akan taruh curiga pada kita. Saya rasa baiknya kita tahan diri dulu sekejap. Tak ada satupun yang betul Kak Nurtan ini. Saya tidak mau keponakan saya dipermalukan lagi di depan orang-orang. Cukup sekali aja. Dan saya tidak mau dia mengalami hal yang sama. Jeng Mora, kalau anak Jeng Mora mau diceraikan oleh Ardi, jangan melibatkan ponakan saya dong. Semua yang terjadi sama keluarga Jeng Mora bukan kesalahan Tiara. Jeng Tantri itu salah. Masalah yang terjadi semenjak dia ini datang ke desa ini. Dia itu pembawa bencana di desa Sukamadu. Tutup mulut Anda. Jangan bicara macam-macam tentang ponakan saya. Udahlah Tante, kita kan lagi puasa. Kita harus bisa mengontrol emosi kita. Bawa Tante dari sini, Tiara. Tante nggak mau puasa Tante batal gara-gara orang ini. Semoga aja Allah sudi memaafkan dosa-dosanya Jeng Maura. Apa maksud Jeng Tantri? Bu Maura, sekarang ini kan bulan Ramadan. Jadi sepertinya kita nggak bisa mengadakan pertemuan ini. Saya nggak peduli kapan Pak Rafli mau mengadakan rapat pertemuan untuk menyelesaikan masalah ini. Saya cuma mau jaminan bahwa Pak Rafli mau mengadakan pertemuan untuk menceraikan Tiara dan Ardi. Cukup, Ma. Ayo kita pulang. Aku nggak mau Mama sama Tante Ratna bikin malu di sini. Ardi, tolong jangan lihat-lihat ponakan saya seperti itu. Jaga sikap kamu. Lebih baik kamu urus aja mertua kamu, bilang sama dia, jangan ganggu lagi ponakan saya. Ngerti? Apa yang harus aku lakukan sekarang ini, ya Allah? Tolong tuntun aku agar aku bisa keluar dari masalah ini. Saya ditetapkan untuk gantikan Korang. Dan tugas Korang sekarang adalah balik ke gerbang. Ya Allah, pasti itu Faris. Gawat, aku harus gimana? Aku nggak mau dia nyentuh aku sama sekali. Alhamdulillah, untung bukan Faris. Tapi mau ngapain bodyguard ini masuk ke kamar? Tunggu. Kau mau ngapain? Ini saya Puan Putri Isabella, Abdul. Bodyguard Tuanku Pangeran Imran yang terdahulu. Saya masuk ke bilik ini untuk merubah handle pintu ini demi menyelamatkan Puan Putri Isabella. Handle pintu ini punya kunci khusus. Jadi Puan Isabella
Tak payah risau. Alhamdulillah ya Allah. Sekali lagi Engkau telah menuntun Imran. Cik Ferdi, Tuanku Pangeran. Akhirnya you datang juga, bro. Kita coba nanti you sedari tadi. Maafkan saya, Tuanku Pangeran. Saya perlukan beberapa masa untuk merubah handle kunci itu. Dan ini kuncinya, Tuanku Pangeran. Tak ada yang boleh membuka pintu itu selain dengan kunci ini. Terima kasih banyak, Abdul. You udah banyak bantu I dalam segala perkara. Tak ada masalah, Tuanku Pangeran. Saya buat ini dengan senang hati. Kalau Tuanku Pangeran perlu bantuan saya lagi, jangan sungkan-sungkan untuk mengontak saya. Saya permisi dulu. Cik Ferdi, Tuanku Pangeran. Macam mana majelis pengadilan tuh? Saya ini keluarga kerajaan. Mereka tak boleh pending urusan saya. Siapa yang dah kunci pintu nih? Ada apa dengan pintu ini? Apa salah pintu ini tak dapat dibuka dengan gunakan kunci saya? Guard! Apa yang dah berlaku, Faris? Macam mana you boleh marah pada sebuah pintu, Faris? Pintu ini tak dapat dibuka dengan kunci saya pula. Ada perkara apa yang mulia Tengku Faris? Awak coba buka pintu ini. Ya Allah, tolong jangan biarkan Faris tahu kalau gagang pintu ini udah diganti, ya Allah. Tolong jangan biarkan ia membuka pintu itu, ya Allah. Kas, panggilkan tukang pintu. Cok! Maafkan saya, Tuanku Faris. Saya ada coba semua peralatan saya untuk buka pintu itu. Kan tetapi pintu itu nggak boleh dibuka. Macam mana nih? Semasa ini, masanya untuk kita bergerak. Jom. Ya. Tengoklah Tengku Faris, apa yang dah berlaku. Apabila Tengku Faris dah menyakiti Isabella, maka perkara teruk akan mencertai Tengku Faris. Saya dah bercakap bahwa Tengku Faris tak boleh satu bilik dengan Isabella. Itu dosa dan haram. Allah tak akan mengizinkannya. Karena itu, pintu ini tak terbuka lagi. Tolonglah Ustadz Mahmud. Buat satu hal untuk buka pintu tu. Satu-satunya cara adalah bawa Isabella balik ke bilik itu. Dan jangan usik dia lagi. Mungkin petaka keesanan ini akan sirna. Baiklah Ustadz.
Bawa Isabella balik ke dia punya bilik. Sekarang juga. Cepat. Baik, Puan Ratu Norma. Faris, tolonglah awak bagi tahu macam mana ibunda kena bawa Isabella balik ke biliknya. Nak tengok semua yang dah berlaku kat istana ni. Awak kena menanti sampai bulan Ramadan selesai. Kerana hanya macam itulah awak boleh buat semua hal yang awak nak. Rupanya, ibunda lebih percaya pada dua ustaz tu. Sila. Kalian tolong tinggalkan saya sendiri. Baik, Puan Putri Isabella. Akhirnya aku kembali ke kamar ini. Kamar aku dan Imran. Imran. Imran, aku tadi takut banget. Aku benar-benar takut kalau Faris akan macam-macam sama aku. Don't worry. Kita payah risau, Isabella. Ada akan biarkan Faris sentuh you. Tak sedikit pun. Apa yang ada buat awak risau macam itu, Norma? Nampaknya tak ada satu pun rencana kita yang berjaya, Asman. Duduklah kat sini. Sabarlah, Norma. Apalagi yang mereka rencanain sekarang? Janganlah awak cakap macam tu, Norma. Apakah awak dah lupa dengan rencana kita semula tu? Sepatutnya kita dah jadikan Faris tu sebagai raja di negeri ni. Tapi semua tu dah tertunda. Sabarlah, Norma, sabar. Kita dah menantikan semua hal ini bertahun-tahun. Beberapa masa lagi tak akan sangat berbeza. Takkan sesiapa pun taruh curiga pada kita. Bahkan pada masa kita urus paduka raja. Apa maksud mereka? Mereka udah urus paduka raja. Bang, saya baru aja dengar pembicaraan Teguh Asman sama Pak Datuk Norma, Bang. Mereka ngomongin soal paduka raja yang mereka udah urus, Bang. Sepertinya ada perkara teruk kat istana ni, Ferdi. Di luar rekaan kita. Dan kita kena mesti tahu pasal apa perkara tu. Iya. Mana nih? Macam mana saya boleh berada dekat sini? Sepertinya dia tak beres dengan pakcik tu. Tak! Tak mungkin! Ini cuma mimpi! Ini tak nyata!
Bukan saya. Tenang, Pakcik. Tenang. Apa yang berlaku sama Tuku Asman nih? Dari mana Tuku Asman? Ada Armanto. Dia bawa saya ke kuburan Paduka Raja. Sekarang dia dah usir saya lagi. Tuku Asman nih pasti dia buat kesilapan. Hanya orang-orang berdosa yang akan diusik oleh arwah. Sekarang Tuku Asman kena bertobat. Saya... Sudahlah Ustadz Mahmud, dia takkan akui soalan apapun juga. Sekarang hari dah malam, lebih baik awak balik ke bilik awak. Baik, Pak Ratu. Jom ikut saya. Bang, gimana bang? Tunggu Faris bilang apa aja sama abang. Nampaknya ia nak bercakap, Ferdi. Sikit lagi saya berjaya. Tapi Bunda datang bawa dia pergi. Kayaknya ada sesuatu, bang. Kita dah tahu semua tu. Macam mana awak ni sikit lagi awak dah ceritakan semua hal tu pada Ustadz Mahmud? Saya dah alami perkara yang sangat pelik, Norma. Saya bangun ke tengah kuburan tepat kat makam Paduka Raja. Dan saya pun dengar suara-suara yang menakutkan, Norma. Macam mana kalau... Sudahlah, Asman. Macam mana awak boleh bangun kat kuburan selepas awak dah tetap kat lorong pada masa Faris tangkap awak dengan tai itu? Awak tutup saja awak punya mulut. Dan awak harus simpan rahsia ini untuk selamanya. Awak faham? Sekarang sila awak balik ke awak punya bilik. Lekas! Apabila Pakcik tak buat kesilapan, sepatutnya dia tak takut macam itu, Fer. Kita kena mesti tahu dan buat dia cakap semua. Apa salah Ibunda? Bunda rasa ada pasal yang tak betul dengan ayah awak. Semalam dia dah macam takut sangat dan sikit lagi dia nak ceritakan semua rahsia kita pada Ustadz Mahmud. Nasib baik Bunda tiba tepat masa dan bawa dia pergi. Soalnya rencana kita tu hampir saja hancur, Faris. Dan semua tu kerana ayah awak. Lelaki itu sungguh memang tak berguna. Ibunda, semasa ni saya nak berjumpa dengan dia. Saya akan beri dia warning supaya dia tutup mulut.
Kita ini adalah suami istri, Imran. Tapi kita harus lebih sering berpura-pura jadi orang asing yang nggak kenal satu sama lain di istana ini. Semua akan berakhir dalam sekejap, Isabella. I promise you. Iya, Imran. Kamu usah khawatir ya. Aku masih bisa bertahan kok. Selama kau masih di sini dan masih ngelindungin aku. Dan aku bersyukur banget sama Allah atas semua berkah yang Dia beri buat aku. Apa yang tengah buat Kak Billy Isabella, Ustadz? Saya hanya memberikan suatu nasihat. Macam mana untuk atasi duka kepergian suaminya. Rupanya ada sangkut kat busana you. Gelang tuh milik Ferdi. Apa sah gelang tuh boleh berada pada busana Ai? Gelang siapakah ni? Waktu Fatimah. Macam mana Ai boleh tahu? You singkirkan gelang tuh. Ai tak nak nampak gelang tuh. You faham, Ustaz? Pakcik! Buka pintu! Saya nak cakap dengan Pakcik! Pergi, Faris! Pergi! Saya tinggalkan bilik ini. Ataupun bukakan pintu tu. Tinggalkan saya kesendirian. Apa yang dah berlaku pada Pakcik? Apa mungkin dia ni dah gila? Ada perkara apa tu, Faris? Ustaz, dengar saya. Saya tak percaya dengan awak tu. Tapi tolonglah Ustaz. Ustaz sadarkan Pakcik. Gimana pun caranya. Dengan senang hati, Tunggu Faris. Ibunda, Pakcik menolak terbukakan pintu. Apa yang dah berlaku, Ibunda? Mengapa dia mengunci diri macam tu? Tampaknya umur dah pengaruhi fikiran dia. Selama dia dah tutup mulut, Bunda tak peduli apa yang dia lakukan.
Tak macam biasa nampak you bahagia, Isabella. Apa yang dah berlaku? I fikir you adalah janda yang tengah berduka, Isabella. Nampaknya Ustadz Mahmud dah berjaya buat dia punya kerja. Aku cuma lagi ingat masa-masa lalu aku dengan Imran. Seingat I, masa lalu you dan abang tiri I itu penuh siksa. Tapi buat aku, Imran adalah orang yang lebih baik daripada kamu, Fatimah. Betapapun kejamnya dia di masa lalu, cinta aku buat dia udah mengubah semuanya. Dan Imran adalah manusia yang masih punya perasaan. Tapi aku nggak tahu gimana dengan kamu. Apa sal Isabella nampak bahagia macam tuh? Dia punya suami itu udah mati. Akan tapi dia masih bisa senyum ke istana nih. I nak tahu apa yang dah berlaku pada Isabella. Sepatutnya kita lebih mendekati diri kepada Allah SWT dan bertobatlah kalian semua. Sila, kembali. Apakah kalian tahu apa yang terjadi pada Pakcik Asman? Karena dia begitu takut sangat. Atau mungkin telah terjadi sesuatu dengan Pakcik Asman dan Raja sebelum Raja wafat. Saya tak tahu apapun, Ustaz Mahmud. Betul, Ustaz. Kita orang sungguh tak tahu apa yang dah berlaku pada Tengku Asman. Apa salah yang terjadi pada Tengku Asman itu? Mungkin itu sama halnya dengan arwah tuanku Pangeran Imran. Arwah Paduka Raja itu pun dah usik Tengku Asman. Maafkan saya, Puan Ratu Norma, dan mengusik kenyamanan Puan Ratu Norma. Ada soalan apa, Mustafa? Saya datang nak pahamkan Ustadz Mahmud dah cari tahu perkara Paduka Raja dan Tengku Asman dari para penjaga, Puan Ratu. Apa? Apa sal Ustadz tu nak tahu? Apa sal dia nak cari tahu pasal baginda Raja? Padahal perkara tu tak ada kaitan apapun dengan dia. Apa sal ni? Tunggu sekejap, Ustadz Mahmud. Apa sal Ustadz Mahmud dah tanya pada penjaga pasal Asman? Hal itu tak ada kaitan langsung dengan Ustadz Mahmud. Ibu Faris dah ceritakan semua perkara soalan Tengku Asman. Sampai-sampai Tengku Asman tak mau keluar dari biliknya. I boleh bantu apabila I tahu sebabnya apa. Tak ada apa hal pun yang salah dengan Asman. Jadi baiknya awak tak payah tanya lagi pada sesiapa pun kat istana ni. Saya tak nak dengarkan apapun lagi. Awak faham? Macam mana Puan Ratu dah marah macam tu? Apakah memang betul ada perkara yang mengenai simpel rapat? Tenang. Kak Maura, apa yang sudah kakak lakukan itu semuanya sudah tepat. Sudah benar semuanya. Ma, udahlah Ma. Aku mohon banget sama Mama. Untuk Mama menghentikan semua ini. Lagian kenapa juga sih, Ma? Mama itu harus memaksa Pak Rafli untuk mengadakan rapat desa lagi. Semuanya kan udah jelas. Jadi buat apa Mama perpanjang lagi, Ma? Lagian ini juga kan bulan Ramadan. Mendingan kita lupain aja semuanya, Ma. Dan kita sama-sama melakukan ibadah. Semuanya masih belum jelas, Syasha.
Bagaimana Mama bisa lupain kalau semua orang di kampung ini ngomongin kamu sebagai istri kedua? Hah? Sakit hati Mama, Sasha. Dan Mama nggak akan biarkan semua ini berlarut-larut. Ardi harus menceraikan Tiara, apapun yang terjadi. Pokoknya aku nggak akan membiarkan Mas Ardi untuk keluar dari rumah ini untuk menghadiri pertemuan itu, Ma. Bagaimanapun caranya. Aku bener-bener nggak peduli apa kata orang tentang aku. Ada apa sih, Syah? Kok kamu lari? Mas Ardi harus janji sama aku ya. Mas Ardi nggak boleh ninggalin rumah ini. Iya, tapi kamu jelasin dulu dong sama aku. Ada apa sih? Hah? Mama, Mas. Ada apa lagi dengan Mama Syah? Mama memaksa Pak Rafli untuk mengadakan pertemuan di balai desa lagi. Apa? Ini pasti ulah Mami lagi. Apa Ustaz dah faham kan? Perkara apa yang dah berlaku pada Pakcik Asman? Puan Ratu tak payah nak fahamkan perkara itu kepada saya. Apabila saya nak fahamkan perkara itu, Puan Ratu pasti sangatlah takut. Bunda benar. Sebaiknya Ustaz lupakan saja perkara ini. Bang, kayaknya bener. Ada yang nggak beres. Mereka suruh kita berhenti. Siap kita nanyain soal itu. Kita mesti kena bikin Bunda lebih takut lagi. Kamu Puan Ratu, tidur sekejap saja. Ferry, saya nak bersihkan diri saya dulu. Selepas tu, saya nak ke biliknya sebelah. Oke, Bang. Jadi kamu lakukan sesuatu buat Fatimah. Okey, sila. Mau ngapain kamu, Fatimah? Ayah akan awasi Isabella. Mulai malam nih, ayah akan tidur bersama dengan Yu. Agar Yu tak dapat larikan diri dari istana ini. Ya Allah, gimana kalau sampai Fatimah lihat Imran datang ke sini malam ini, ya Allah? Tolong aku. Fatimah ada di kamarnya. Pasti ada sesuatu. Atau di kamarnya Isabella. Isabella, apa sesal Yu tak coba untuk rehat dan tidur, Isabella? Atau Yu nak tunggu ayah tidur supaya Yu dapat larikan diri, ya? Enggak, Fatimah. Tak payah Yu mimpi untuk lari. Karena ayah tak akan tidur sebelum Yu tidur. Faham?